Putang Bacolod. Kaya papunta kami Bacolod. Hello, pupunta kami ng Bacolod. Uwi na kami. Na-delay yung biyahe namin. Bad trip kasi yung barko na sinakyan namin. Hi. Ako naman kunan mo. Kapit. Naghihintay ng biyahe. Kapit. Ako naman. Ay, yung cookies lang. Try ko. Diyo ko takpan yung ano. Yung ulen. Ayan. Ginanos na sila kasi mag-inom og red horse. Ito, sige, video ba yan? Ito, sige, pangape. Daranan mo ni kayo. Ay, hold upper. Ganing hold upper na. Ito, sa murag bunig. Kaya nag-iabo na siya kasi sige, mag-inom red horse. Palahubog man. Dili. Bagay na sa matang palahubog. Ganito ang buhay na Pilipinas. Doon, yung lapsi ka na doon. Inap na doon. Nami ya pusing baba. Inom lang din. Taron lah. Ay, inom kape. Ayan din. Kumit na. Hello, paalis na yung barko. Ay, mamaya pa pala alas 5 AM ng umaga. 6 o'clock. Umaga. Game na lang kuya. Ah,